mayambo ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambo amukka hana punemjari ngasi soi khoina mayam gi damaktani haidana folohora story ama puduna laksari wari sili thokcharapa matamda soi khilang kiba kaya yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiu aduga mana hingliba natraga laikhidraba kanagomba mataga mari lenana ijaba wari nasade bahapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhakni phare mayam adudi wari ase haunaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi maming mok adugi nupi numidang wairam gi matamni sauba mahaki gari masada thauraga lakli inga gi nong suraklabanina mahaki masasi su nuksitunaga khara khara ingbasu phawi is inga gi nong asidi isa si ingsu yamna ingkreda nong subanina gari sisu pra pra bekta thauba siyadaba sankar dubu ai dinga silak pase khara su thengdokre ai ngai bada mahak wara madrane wara moida asi hairaga sauba dumak lagi ni haktang gi matung da hospital gi mok lai riba mai ke somda thaujalakle sauba hek lakpa matamda sankar na sumnai rai ta sauba bu yumda ngasi se khara ngana lakpa ya da bro ibunga sankar nong naga nong subane ngasi se lambi si su lakpa matamda ka hena thoidona phaba mak oidabanina lambi se lakpada khara khudong sakhidre pharesi haujikti ai labanina nangsu hanba yarani da ta sauba nongsu susilakle aise yumda sunga si sinumidangi thabak kai keno khara su laiba kai kai thabak laige nangbo imana ba magi sosti sakadabane mata masi thengbu thenglakle nasai makhadagi ta sauba ngaiduna laibane pharesi ta sauba aisu sanaba tawragi ho sathoro aisu dum lehoragi asi hairaga sankarado mayumda maksakre mahaki gari masada thauraga sauba su sankarna sakhiba maike somda dum yengduna lehawi saubana phare aisu asiba se hek sanglagi asi hairaga sauba do prap sankre numidangi matam pumam hektamam silakle sauba mahaki masase saga se hotel da tholaga saruragi haidana hotel da tholaga mahaksu saga se sana batawri hospital gi mapal da sariba laijiba hotel mayam simadu gi marakta mahake he hotel da du da saba haibadi mahakna he saba hotel ado madu da prap sanglai hotel phamliba nupa aduna ta sauba ngasidi nong asisu khradi subanina ta sauba sa thongboina sagadaba male ho ibungo nasiti sa thongboina sarage weather asi karigumba madi tawi madu saraga isu wakhal nungaina ahinga si yare kadoribani mok manung asida adu ta sauba gi mok manung asi mina kai keno khara swainai karibu haina gene Dinesh mina hainaribado aidi kaya thoina bu amata su thabu thajadeda ta sauba nahan makai hainaba adugumba wafamdu nate ta saubagi sangliba mok manung ase masida sida handoka hanjing ka handa maraga se nupi ama satli haidana maya masi sibon ngangnai Dinesh adum hek ngangnabra ngangnarabasu numidangi matamda duty ta aduna lairiba idi kasu thoina mata su thengna khideda ta sauba na thengna dabagi wani mi ke keno khara swaina rai haina ba habuduna tongan ba mani sangliba mok manung da tumliba idi nong mata su thengna de Dinesh kana da bawani madugi wafam ado aidi kaya thoina su thajadi lagi tengi matang asi thajadabaduna isu mok asi sangduna lairibani lagi tengi matang da thajaba yamna ki ganba misak ama oirabadi nahan makai mok sangduna lairibasi kasu thoina mata sangnam loi farese insang asi su yamna hauri insang asi khara pakho hoita sauba asi hairaga wari watai khara sanare hotel phamliba Dinesh aduga sauba du sak saba loisilaba matungda kwa matap ama saraga mahaksu mok laijiba maike somda lakle mahaki masase kaya thoina mata su kiba su phaudi laigi tengi matakda kaya thoina mata thajadaba hal ama khakni sumna saubana lambi sana mahakna sumna hirai asok kuina aina mok manung asida sangduna lairapasi
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯛ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯇꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯉꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ "ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ, ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯅꯦ, ꯄꯣꯔꯛꯏꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯒ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ꯫ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯣ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ!" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯏ꯫ "ꯁꯤ ꯀꯀꯥ, ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯀꯥꯔꯠꯇꯣ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯚꯥꯞꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯆꯨꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯠꯊꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? "ꯗꯥꯗꯥ, ꯐꯣꯟ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯩ ꯆꯥꯎꯕ, ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯍꯥꯡꯉꯨ, ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯅꯤ. ꯏꯕꯣ, ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ." "ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯦ." "ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ, ꯗꯥꯗꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ, ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯊꯅꯝꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯒꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯔꯕꯅꯤ꯫ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯝꯕꯨꯂꯦꯟꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤ. ꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯟꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯗꯥꯗꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯊꯤꯂꯤ ꯊꯤꯂꯤ ꯆꯨꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯇ꯭ꯔꯣꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯗꯥꯗꯥ, ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯔꯥ?" "ꯆꯥꯎꯕ, ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ." "ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯗ." "ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯔꯕꯅꯤ." "ꯗꯥꯗꯥ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ?" "ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯊꯤꯡꯒꯨꯅ ꯊꯣꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ." "ꯌꯦꯡꯍꯩ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯟꯅ ꯇꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ." "ꯗꯥꯗꯥ, ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯗꯥꯗꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ." "ꯍꯣꯏ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯎꯄꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯝꯃꯁꯤ." "ꯑꯗꯨ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯣꯛꯀ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗ. ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯟꯗꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯣꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯁꯤ. ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤꯗ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯇ꯭ꯔꯣꯂꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯤ ꯑꯉꯧꯕꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ
haifetang hangdoktuna yengloi. Asumna hek yengluba matamda sauba mahaki masasi makhongdagina makok phauba tu sungkiba khangaude. Nupi asigi sakpham asi amata laufam khangdre. Mamit adusu songthoklei. Makok adusu popli kairaga mahaki saktam asi manatona kadaida panbano aduga laibaki saruga sina kadomda panbano haibado sauba su yengba matamda kok ngaure. Sauba masasi haifetang yenglaba matungda sat khumjili. Sauba na masinda soli. Ish karinoda. Asuk tamthina hatpa sidi miyuebagi lisa sajat nati. Asonthona nungai kidreda. Ai khara thuna satlaurage. Asi hairaga sauba prap sakya haidana tawi. Asumna sakya haidana hek tawba matamda tunglai thoktuna leiriba asiba haksang leiriba maike somda karigumba posak khara takhibagumna sahum khara su phangi. Sauba na mamai lai thoktuna yengloi. Adubu karigumba mata leiramde. Posak ama takhibagi mami amagumna mahaksu makhol khara takhibado madusu karigumba mate hek leiramdre. Asumna sauba mahaki masasi adu prap thoraklei. Mahaki kaada sanglei. Numit asi nongsu yamna kana khakpa lauba tawi. Nong ase khakpa lauba tawba sida sauba tumthaba pakna yade. Asumna sauba na leiringai matamda mahaki masasi makhongsu hamninglai. Sauba na ish tanja sida natragadi khong hamningakpagi matam asisu ileimak leitraba sala. Onthokpanida. Masina khwaidagi maruni. Sida khangaluragasu farak ama ita tagadoribani. Phare. Asi hairaga saubado prap thoraklei. Mahakna hek lakpa matamda mai asisu putlaun hekta mutki. Manipurgi mai hairadana putlaun hekta mutki. Saubana aikhoi sarkagi mai asisu nungai khraba jani. Manipur lainga mu nungai bani muk suba jatnati. Manipurgi lainga ngai yai pharabani. Asi hairaga phongi mai ado kaptana laklei sauba. Ledrin tamna damak laklei. Ledrin da sanglaga mahaksu makhong hamba horakpa matamda mahakna sangliba ledrin asigi hek nakal thangba saruga domda leiriba ledrin nado isingi tebado leithoklaga ising mayam ama joro launa tarakpani. Asumna tabagi makhol asida saubana mok manunggi ledrin anisi ai thanda khakta sangbanida kanagumba amatasu sanglamloi thong asi sulonsilaga thamlibani karino sibo. Asi hairaga saubana wakhalda khalli. Ngaihaktangi matungda nupi amagi khonjelda isai nganglaga laaga ledrin ase hanglo haibagi matagumna nakal adomda leiriba nakalgi ledrin ado maduda thong ase hanglo haibagi matagumna thong ase kokok launa thilli. Sauba mahaki masasi adum tumina lei. Sauba na khalli. Kaino ledrin ase hangdoklo haibagi matagumna thong ase kokok launa thilibasi thong asisu sijet launa lonsin bagum aina ngasai sanglakpada ukida thong hangdokpa so amata ukidi makhol sing asibu. Asi hairaga sauba mahakse adum tumina lei. Nupi amana hangat anda satpagi khonjal asisu lepa leitana dumak takhalakpani. Asumna leiringai matam asida sauba mahaki masasi kibana suyaraktre. Karino haidana mahaki wakhala sikhalakle. Saubana ish asukuina mok asi sangduna lakpabu aigi sasia ki tujungba matasu phaukiba leiti. Aduga tawrakliba mong mataw sing asi karino. Asi hairaga sauba mahaki wakhala si zaza yamna khalli. Ngaihaktangi matungda hangkadanda satana sanaramba khonjel sing adu sablipi. Aduga nupi amana yamna kana laubagi khonjel asi amuk lepa leitana tarakpani. Sauba mahaki masasi khampre khangi. Tauriba pumnamak sing asi kari maramgidamakta tawraklibano haibado sauba mahak masasu gyamenga mata tajada adum tumina lei. Mai sulakta pumam hektamam aduga leiriba siba mayam sing asisu aidi nahan makhaya ki tujungba semata phawdabani adubu ngasigi numisimadi karino asuki matik yamna ki khreda mai asisu phat lakpa oirabadi khara su phagadabani aso thokpanida. Asi haina sauba mahaki wakhalda khalli. Ngaihaktangi matungda mai asisu phat laun hekta lai. Nong asisu khakpa lauba hogalakle. Asumna sauba mahak sumai lakpagi tanja asi lauraga makhong hambada prap loisili.
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯦꯇ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯡꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯃꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯣꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯉꯪꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯒ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯅ, ꯃꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯕꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯣꯝꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯕꯥꯟ ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯠ ꯄꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯠꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯇꯝꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯗ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯪꯀꯔꯅ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ? ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌా ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯏꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯇꯧ ꯂꯩꯕꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯗꯤ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯪꯆꯤꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯩ, ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯌꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤ ꯂꯦꯛꯄ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯀꯔꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯖꯒꯦꯕ꯫ ꯁꯪꯀꯔꯅ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯨꯝ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤ ꯍꯪꯅꯤꯡꯕ? ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯛꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯣꯛꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯛꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯊꯤꯌꯦꯇꯔꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯔꯁ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯔꯁꯅ? ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯔꯁꯅ? ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯔꯁꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯔꯁꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫
Tauriba mawng matawsing asida Shankar mahaki masasi laiti haidana laisilakpa matamni. Nupi ado akiba phanglaba saktam amada mahaki saktam asi onthorakli. Mamit mana adusu tarau panglaga mamit ado makhada ama tharak yali. Maduga pokainaraba makok adusu pairaga mahaki masasi thak nikna Shankar da yengduna leirami. Shankar madu uruba matamda mahaki masasi kibana thak niklaga yamna kana laurai. Shankar na laurakpa matamda mikap thokle Shankar su. Shankar na oh hojikkido mang oireko. Aidi sasi aidi asengbara khalaga mang oirambasi masi yamna phari. Asi sasi onthona su nungaikidreda. Ta saubado numidang wairamgi matamda ma amuk lakaga aiga pulap siminaraki. Asi hairaga sindok sinjin tauragi haidana Shankar su wakhal khalli. Adubu numidang matam yorakpa matamda sauba mahaksu laktri. Saubado masa nungaitri. Ngarang asiba putok pusin taurubaga mahaki masasi nong nasu khara phukibaga hing sutum khidabaga mahaki masasi lok taure haidana Shankar da hairaki. Shankar na ta sauba na ngamdribasi hidaguli kaikeno khara su chasilo. Phare ta sauba na pharak tarabanina nai duty simadi ai tauragi. Asi hairaga saubaga Shankarga phone ase thamnakhre. Asum tawdana namidangi matam yoksilakle. Shankar su mahaki masasi akibatu jungba matasu phawba laita adumak mahaksu sangli. Namidangi matam yorpa matamda Shankar mahaki nupida ngasigi ahing simadi aisu mafam jaga asida lairani. Ta saubado su masa nungaiti haidana laktre. Numit nini humni muksia yumda khara ngihakta oirabasu laaga ta sauba masasi phatri phawadi aisi mafam asida laikhigadaba male haidana Shankar su mahaki nupida haki. Maduda mahaki nupinasu hoi pharese ado seksin sajinna layuko mok haiba mokse aidi kaya hainadabani asi yarese kesu thoidokpa mata tawrisi nangna pungpada pakhatli. Asi hairaka phone asi thamnakhre. Shankar su hotel da sak saraba matungda mahakna sumna khalai. Ta saubudubu masa do kayam khana ngamdaba oiriba jano. Masa se khara khajikak ngamboirabadi la aswadum yabanida. Asi hairaga Shankar asi karigumba mata khanba tawda mahaksu YouTube yengduna dumak lairi. Numit asi nongsu khara mangi. Asumna Shankar asi lairingai matamda mahaki nakaladom da lairiba trolley asi kanagumba misak amatana su indana mathanta ihekta inba horakle. Shankar di adumak yengduna lai. Asumna trolley asi jara insila aba matamda Shankar na phamliba phana duda dang launekta waisili. Shankar masasi khampre khangi. Shankar na karino trolley asi aigi sa aina phamliba masigi phana sida dang launekta wasilai basi karino sibo. Asi hairaga Shankar mahaki wakhala si khali. Tanja sida nong si su khak palaw basi lepa laiti. Nong khaklai haidana mapalom da haipe yengtho ore. Mapala sida kanagumba nupi mama samana iso sopa makhai lepaga leibado. Shankar su haipet urakle. Shankar na mapala sida nupi ma lepaga leibagum aina urakli basi. Asi hairaga Shankar ado mahaksu dum munna yengi. Nong ado khauraga sap launa hekta lepaga amuk khaklakpa matamda nupi ado muk lairamdre. Shankar tauriba mawng matawsing asida mahaki masasi singnaba sumasum helakle. Mok asida kaino nahan makhidi kasu thudokpa mata tawdabani. Adubu ngasigi numit asida tauriba mayam asi karino. Onthokpanida. Asi hairaga Shankar ado adum tumina lai. Ngaihaktangi matungda Shankar asi tumlagi haidana mahaki kaada prap sangsilakpa matamdani. Mi asiba mayam ama thamliba moki thong ado tapna hangdorakli. Shankar su haipet laithoktuna yengluba matamda thong asi mathanda lok hangdoraklibado mahaksu uthuk ure. Shankar na kaino lok asidi aibu ngasai lok asi lonsilambadaine. Asi hairaga Shankar prap sangsili. Aduga moki kaagi thong ado madu lonsili. Lonsilabasu thong asi mahakna tung laithoktuna hek lakpa matamda kanagumba amana thong asi hangdorakpagumna thong asi mathanda muksu lok asi hangdorakpani. Shankar masasi tauriba pumnamak sing asida karino haidana
mahaki masasi ngaksu yamna ngakle. Sankarna, thong asi mathanda muksu hangdorakle. Karino toribasibo? Faresi. Handakti lok asi phajana thingjilaga isu tumba sanglagi. Asi hairaga lok adu phajana muk thingjilli. Ngaihaktangi matungda thong adu thingjilaga Sankar asi mahaki kaada prap sanglai. Mahaki kaagi thong asi heklon singkhiba matamda mokki leiriba thong adu kanagumba amana safu kana dong laun hekta wasilaga thong asi muk hangdorakpani. Aduga leiriba manunggi phaklang aduda khangwai waisili. Sankar mahaki masase khamprek khangi. Sankarna, karinoda? Asi hairaga muk thoktuna yingluba matamda thong adu sapsan hektalon silaga leirami. Sankar mahaki masasi ngakpana sukham thingli. Sankarna, mata amanina. Onthokpanida. Phare, aisu khara thuna sanghaurake. Asi hairaga Sankar prap sanglai. Asumna Sankar su leiringai matamdani. Mahaki masasi urum sarum uitharakpa horakpa matamda mapaldagi Sankar haidana nupi amagi khonjelda mahaksu makhol asi khara tarakpani. Sankar haina kauribado. Sankarna, aigi ming asi kanagumba amana kaurakliba karino? Asi hairaga Sankar mamit mana sap hekta yungkhatli. Sankar tarakliba minggaw asi mahaki mingni. Sankarna, aina yumda leiringaida ta saubana leiringai matamda asiba haksang pusilakpaga leiriba sala. Adu nahan makai asiba haksang pusilakpa leirabasu kaya thoina mata kibadi phawdabani. Ngasigi numit asibu karino? Asi hairaga Sankar asi mahaksu dum tumina lei. Ngaihaktangi matungda Sankar adu pung kaya tarage haidana yingluba matamda pung adu ama khara helami. Sankarna, matam asidi kaino asuk yamna thinglamliba sidi. Asi hairaga Sankar adu mahaksu ngakli. Tumlagi haidana tawrakpa matamda Sankar mahaki masasi mafam marang khangdana tu si khyaulawna sungba horakpani. Sankarna, kaino da mafam marang dia mata khangdana tu si khyaulawna sungba horakliba karino? Asi hairaga Sankar sodum tumina lei. Ngaihaktangi matungda Sankar mahaki masasi mahak sodum tumthagi haidana tawrakpa matamdani handa mukti kaagi mai asi phutlawn hekta mukre. Sankar mahaki masasi sumai mukhibaduda tan yamna sare haidana mahaksu uirum sarum uiba horaklaba matamni. Sankarna uirum sarum uiba horaklaba matamda kangkha makhasida kanagumba amana leibagumna sugru naibagumna makhol khara sutarakle. Sankar mamida se satpang tholai. Sankar kangkha makhasida tawrakliba momo tawsing asida Sankar mahaki masasi ngaksu yamna ngakle. Kangkha makhasida kanaro leiribasi aibu mangla taibangla ngasisi maisu yamna mamli. Asumna leiringai matamda Sankar mahaki kangkha makhasida kanagumba mioi khara leiribado mahaksu makhol asi tana adumak tumina lei. Asumna leiringai matamda Sankar mahaki masasi kangkha makhasida murum solaga ta Sankar kaubagumna makhol khara sutarakli. Makhasida saptra kharadi dauredana. Aidi sasi ka hena buthodokna khanbu khanjiludi. Adubu mok asida sangliba sisu haksang polang asi mafam asida pulap punsilaga thamlabanina tamnaba se masana tabani. Aina kide haidana mok asi sangluba sisu thabak amani haidana aina sangluribani. Kanagumba amatana sangba sungamnaba nati. Onthokpanida. Asi haina leiringai matamda mahaki phamung asida kanagumba amana goro launa khotpagi makhol asi taba horakle. Kangkha makhada kanagumba ama leiraga goro launa kholaibado Sankar mahaki masasi makhol hauna hekta tarakpani. Asumna kangkha makhasida kanagumba ama leire haidana Sankar mahaki masasi pakthaduna yengge tawringai matamda mai asisu fatlakle. Sankar mahaki masasi khamprek khangi. Aduga kangkha makhasida kanagumba amana goro launa khotpasisu lepa leitana adumak tawri. Asumna leiringai matamda nupi amagi khonjelda nokhi tawraga kangkha makhasidagi makhut asi lamdana thorakle. Sankar karino haidana yengi. Nupi aduna tholaklibado ihang hekta pungang laga Sankar mahaki ka asi
ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯁꯟꯁꯥꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯪꯀꯔ ꯇꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯑꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯪꯀꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯨꯔꯨꯞ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯈꯦꯠꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯪꯀꯔꯒꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯃꯔꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯎꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯗꯥꯎꯅꯤꯗ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯎꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯨꯔꯒ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯃꯁꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯀꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯌꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯦꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯣꯛꯇ ꯂꯦꯛꯄꯕꯨ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯅꯪꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯁꯨꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯀꯤꯕꯗꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤन ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯏꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯉꯔꯥꯡꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯝꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒ ꯁꯦꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯪꯀꯔ ꯁꯦ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯒꯤ ꯃꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ
tumboy tumdaboy tawraga isasi yamna wan hekta lelabani ngarang thokiba wari mayam singado Shankarna saubada loin hekta tammi maduda saubana sumna hirai Shankar nahan makadi kasu thoidokpa mata tawdabani adubu handang marakti nupi ama nahan asi aina na duty taba numit ado maduda nupi ama siba haksang ama pukhalakli siba haksang ado yengba matamda asuki matik yamna kiri khangdi Shankar aidi yengba matamda nupi ado asuki matik yamna ki haisu hainadi nupi ado gi phiba madu yengluba matamda isi isasi adumak ningsingduna laikhibani tasauba nupi ado gi haksang ado kaidoba yauragi nupi ado gi haksang ado mamai mamit asi lawpham ga amata khangba ja nati mamit asi su nakal na mama tharak yalaga lai aduga muksu marai bakna kadai dano manato na kadai waida pan bano haibasi amata he khangdrabani is aduk tamthiba mihat adudi tasauba kamaina sibani hagi aisu asuk tamthiba mihat asi kana makna halibano haidana hangba matamda mataina hatpani hai khangdre ibungo hojikan si sa nga hatpagi mawangda mi singasi pop hekta thoma ga loina hatnarabra karino lamdam asi hingbadesu yamna luri aduga hingdabasu yadaba madugi nupi aduna hek pukhalakpa numit adudagi hauraga mok asi kainomi tawrabani asi hairaga mabani se wari watai sanaduna lai asumna lairingai matamda Shankarna hairai tasauba ithanda tumba nungaigadrane haksang sumanung oina kaya kana nungaibasu oidri Shankar aidi hospital asi ithanda tumba sungamloi isasi su pura phaba maknatri nangaiga pulap night duty asi taminasi haidana nangonda hagi haidana isilakpani nang kari khaliba hoi tasauba adusu kasu kaiba laiti yayi tasauba asi hairaga Shankar amadi sauba wari watai sanare numidangi matam yoksilakli Shankar su saubaga pulap sangminaragi yumda matam khradi halakhiroi haidana hairami asum tawdana Shankar gi nupina wa makha tana sumna mu hairakhi ado nangna yumda haloi hairibasi ta saubaga numi kyani sangminagadoribano sida siba haksang nupi ma porakli masi kharasu sathi aduna magi haksang ase laudriba makhai aisu ta saubaga pulap hospital asida tuminaragi asi hairaga Shankarna hairaklami magi nupi sana masana sumna swaiki ado khara section sajina tumuko kutamai asingba masu pairaga tumbana di phabani mokta leibai basi tamba ngamba nati ho ise ngasai aina hotel da thokpa matamda kutamai asingba amadi pairagi haidana isi maikhet ama leiduna purakpani kendal masa masu leirakle asi hairaga wari watai sanare Shankar amadi sana masa phone adu thamkhraba matungda Shankarna hairai tasauba nupi adugi phiba madu yengba matamda tasaubadi onthona hainaramaroida asibungo aidi ching laukhrabani aduga pusilaiba ani du sohobi obi adu maksakre farese tasauba isilinaw pulap pun hekta ahingasi lekminarasi asi hairaga ni silairami numidangi matam yoksilakle sauba amadi Shankar mabani sileknaba haidana kaikeno khara thorang tawba horakle asumna laijikngai matamda ambulance amasu thaujalakle asiba haksang ama pukhalakle haidana ambulance ama thaugalakpani asiba haksang asinupani thauri yalaga sibani haidana mangak samasisu dak tai thauri yangkibagi kongoi hokibagi dak asi maram moine hekta laibani asumna lairingai matamda ambulance thaurakliba ni de supra sakre asiba haksang sing asi hekta nungaitida numit kangdi mi khuding se dum sibagumna hekta tawi mokta pukhalaktabagi wani hospital asida puraktabagi wani siba mi masing thingamdana leiramgadoribani asi hairaga ani se prap insilai asumna Shankarna tungthangba saruk adomda insilakpani asumna lairingai matamda Shankarna mahaki tungthangba saruga somsida kanagumba ama fatlauna sakibagumna Shankar mahaki masasi phauba horakle Shankarna mai leithoktuna yengluba matamda kanagumba amatasu leiramde Shankar mahaki masasi kibana su thak nikle ngarang tawrakhiba mayam sing aduga thoiba thodok sing asiga mahaki masasi yamna kiri
Asumna leirngai matamda hapliba asiba hakchang asi Shankargi mamita makhut asi makhada prop laun hekta thadarakle. Shankarna karino kaino sibo asi haina Shankar mahaki wakhal asi khalli aduga asiba hakchang asi kupliba mahaki phiado fat laun hekta mathanda haidorakle. Kupliba asiba hakchang asi nokhi tawraga Shankar adomda munna yenglami. Shankar mahaki masasi karigumba amadi tawraga mahaki masasi phat lapthoi. Asumna khanglap lapthokpa matamda sauba mahaki masasi yamna lummi haidana tung laithoktuna yenglakpani. Asiba hakchang asi mathanda hekta Shankar supai debi leirami. Hai Shankar kaino nangna toribado ha nate nangna toribo mong motoksinga do karino tasauba hauji tada sigi asiba hakchang asi mami panglaibani aduga makhut asi suma khada thadarai. Ai karigumba amata tawdi lao asi hairaga Shankar amadi sauba amu insilakle. Shankar di mahaki masasi kithi kirum tawraga asiba hakchang asi insilakpani. Asumna asiba hakchang adu hek insilakpa matamda Shankar mahaki masasi kina sumna hirai saubada tasauba sigi asiba hakchang asi thori yalaga sibo irabasu haidio isa siwan thona kikreda. Shankar kasu thoidokpa tawrosi nangi wakhalna pangkida kibagini. Asi hairaga mabani si mok manungda insilakli. Mok manungda upu ahangba leibra haidana Shankar amadi sauba yengai. Upu ahangba ama leiribadu inthorakle aduga insilli. Nupi ama phibam kaina nahan saubana leiringai matamda pusilakhiba nupido madi upu ahangbagi manungda insindri. Tasauba nahan sire hairiba nupi ta saubana leiringai matamda insilakpa nupido amukta yenge yagadra. Yani asaisida leiribasini kasilwaisida asi hairaga khutombi thilakle. Shankar su prap sanglaga nupi adugi masada kupliba phi angawdo haidoktuna yengselori. Shankar mahaki masasi thuk laurakle. Shankarna kaino sidia asi hairaga Shankar su khara leithoi. Asumna leiringai matam asida nupi ado Shankar adomda mamaisi tapna leiraga nophet tawna yenglai. Manaton su amata yaudre mamit adusu tharak makok ado kairi tawduna leiramba mong motoksin Shankar da munna yenglambaduda Shankar mahaki masasi kibana thak nikli. Shankarna tasauba asi hairaga Shankar ado murum solaga tasauba haidana mahaksu mahaki masasi solai sauba mamaya se phalai thoragi. Saubana hai Shankar kaidawrage nangbo tasauba sida nupido ingonda hai nupido kaidawrage. Saubana adum hek hairakpa matamda Shankar ado mamai laithoktuna yenglui kasu thoidokpa amata tawramde nupi ado hanagi matawgumna tumina dumak leirami. Shankar masasi ngakpana sukham thengle. Shankarna tasauba hausuwaida nupi ado aina phi se hek haidoktuna yengluba matamda nupi asigi masasi aingonda phatlaisilaga yenglai madudagi agi sasi khamprek khanglaga tasauba haidana aisi kawraibani. Hai Shankar lao khara thuna thoksi. Asi hairaga Shankar amadi sauba thokya haidana tawba matamda thong asi mathanda hekta gam launa thingjinkhi. Thong asi thingjinkhiba matamda Shankar amadi sauba ngakpana sukham thengle. Saubana thong asi thingjinkre Shankar se thong se mutang nam khainaba tawsi. Asi hairaga thong asi yamna kana kawi. Thong asi kawrabasu kanagumba amata hektadi. Asumna leiringai matamda mai asi su putpa khappa horakle. Shankar mahaki masasi hena kikhalakle. Shankarna tasauba aidi sasi yamna kire tasauba aidi sasi yamna kire. Se kasu thoidokpa tawrosi sida leiriba thong si phajana phakairaba matamda mapalda thoksi. Asi haiduna leiringai matamda Shankarna maning thangba saruk adomda leiriba kasilwaida leiriba asiba hakchang nupi ado maduda yengsilubani. Nupi asi phingawna kuptuna leibado phingaw asiga konana masasi hawgalakle. Shankar adumna hek hawgalakpado uba matamda
mahaki masasi mihul singum sengganarabani. Sangkarna, ish, tasawba, ada. Asi hairaga Sankara do masilda sumapung phana wahai amata haidi. Sankarna khudombi thili. Saubu sulai thoktuna yengluba matamda mahaksu uri. Nupi asi mamai mamit ikum khumlaga phamlaga tumina trolley mathak aduda laibado. Sankara madi saubu sumayek sengna urabani. Sidi karino. Sidi hekta phongna tawredana. Asi hairaga saubana masilda sumurum soli. Asumna layingai matam asida moki manung thangba sarugodom da layribu upu mayam singado hekta thong mayam ase hangdoktana mayam ase hekta law khongbagi khonjel mayam ama taba horakle khonjel singa si taba matamda makhoi ani si kibana yadre nupa nupi kapagi khonjel ase hekta sara sanba makhai tarakle asumna layingai matamda maya si su pupa khapna moki kagi kazil thangba sarugodom da layribu asiba haksang nupi ado tapna hokolakle aduga phinga wasisu dum kupna makhoi gi manak tamna demak lai asumna laiba mawng matau sing asi sauba amadi Sankar yamna kana lawi asumna lawram laba matung da maya sisu sap lawn hekta lepi Sankar amadi sauba mabani na laithok tuna yenglapa matamda nupi ado kasu thudokpa mata tawdana hanagi matau gumna dumak hiptuna lairami Sankar amadi sauba asumna swahinai ta sauba sidi bera yamna kare khara thuna thoknaba tawsi hoi khara thuna thoksi asi hairaga ni selairingai matamda mathak thangba sarugadom-dagi pupu haina karigumba ama taba horakle Sankar amadi sauba mabani ki makok thakta tarai saubana isingga lik oibaga yauraba sala isingga lik oirabadi mafam jaga se pungchot kanida asi hairaga makok ta taraklibado nalaga yengluba matamda oirami Tauriba mawng matau sing asida makhoi ani se kibanu syadre mamai laikhatlaga yengluba matamda ngasai trolley da hipaga laihoriba nupi ado makok asina laimai da yungtharaga makhong asina mathakta naplaga lairami asuna lairamliba mawng matau sing asida mabani si yamna kana lawi tanja asida nupi du su yamna kana lawsilapani thong asisu khudakta hangba yarakle mabani prap sentholai asuna hek senthorakpa matamda nupi du su makhada prup lawn hekta taki nupi ado sansara saraga makhoi gi manak tamna du maksanglai makhoi ani sisu sitna du maktholakpani asumna mok manung asida mabani na law khongbagi khonjela si mapalda lairiba security na taraba male security ani khak prap sangsilai ta sauba thong semungta hangose ta sauba Sankar asi haina kaurakpani mabani su prap sinthoraktuna thong asi hangdokle thong asi hangdoklaga sauba amadi Sankarna mamitagi mapita na sumna supau tami ibungo aikhoida amukta kambiu ta sauba karino kambiu haibu kana kaidaurage ibungo mok manung asida yamna sathiba thawai ama leire ibungo yamna kire ta sauba na mok manung asida kana leiragene ibungo amuktang sanglaga yengsi aswai sida sansara saraga salambani mabani gi wafam aduda security ani du sungakpana kham thengle ta sauba na hariba wafam adu asai phautang sanglaga yengusi bhab kamata tadre asi hairaga manungda prap sangminarai moki thong asi sulon sinduna lairami sauba amadi Sankar ngakpana su kham thengle security ani duna ta sauba kaigumba amata su thong sa ngamdriba sidi kadoba yaurage ibungo hausing haktangi mamangda ngarang nahan asiba pukhalakhiba nupi ado sansara saraga tholaibani aduga aigi koktasu mayam ama asi hairaga nalaga yengluba matamda adu samata paklamdre tawriba mawng matau sing asida makhoi ani singakpana kham thengle Sankarna hairai tamo hausing haktangi mamangda nupi ado sansara saraga tholaibani yarese nabani bo adoki matik yamna ki khamale phare ta sauba su ngantana gyan tana pothabiro aikhoi su duty tawba thoklagi ta sauba su duty tawribani adu bo aikhoi su duty tawribani ta sauba na law khongtuna tawrakpado aikhoi su kedoba yaurage haidana prap sanglakpani adugadi ta sauba na kasu thudokpa amata tawdana lairami
ꯇꯝꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯪꯀꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯆꯣꯡꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯗꯣꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯪꯀꯔꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅꯁꯨ ꯇꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯃꯤꯍꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯣꯛ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯣꯜꯋꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯕ꯭ꯗ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕꯁꯦ ꯄꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯀꯤꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕ, ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯪꯀꯔ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫